сақ түріктің топырағында киелі, ғази жүріп, жалын жұтып, күйеніп, сәби келді әлдейдеген әлемге ол тәңірдің таңға жайып сиеді, мұң құбылды, құба белдір құттайма, қобыз тартты қойғанаға шықпайлап, ер түріктің осылына дарыды ер төстіктің бойындағы күшқайрат, тұлпар еді тұқым ұпан, түбасыл, шабатығын шаш, шабатығын шағыл тасты уатып, шабытына шарша әлем таңғалса, шашасына шаң жұқпаған сұрапыл, үнін тыңдап, сүбір, сібір, үрін, күн шығыз, жасыл шарда болды ғажап жұлқымыз, бұл дүниенің бұттан бейіп таулары қиянына басын ейді, құмдырыз, арынынан өзен тулап, жар құлап, өлмес өлен, сынбас шындық, мәңгі бақ, ұлан қайыр ұлы да төсінде қылаң беріп шауып барады арғымар. Әлемдегі әдебиет ордасы мойындады, бір ауыздан мөр басып, мәңгі тастай, марғас тәжірибесі, ол қазақтың, ол алаштың олжасы.